Oke, kita mau turun lagi nih ke pantai. Kebetulan lagi surut pagi, tapi ini sudah mulai naik airnya ini, guys. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita baru turun, sudah ada. Mana itu? Tuh, sudah ada kerang bulunya. Kita buka. Oke. Oke. Guys, lihat itu. Itu. Oh, bunyi-bunyi dia, guys. Iya. Itu ada udang. Anak udang mantis itu. Dadah, masih kecil. Lihat, ada anak udang mantis. Itu dia. Guys, lihat. Tuh ada ikan. Comel banget. Cantik banget, cantiknya ikannya. Ini akibat angin kencang kemarin, kerangnya pada muncul semua di permukaan. Itu ada lagi. Lihat itu. Dapat. Guys, ini ada lagi. Tuh. Garang bulu. Tuh guys, tuh. Lihat ini. Nih, garang bulunya. Lihat guys. Itu keluar apanya itu matanya, tentakelnya. Coba luarnya, cangkangnya, coba cangkangnya, cangkang. Oke, balik lagi. Itu keluar dia, guys. Coba lihat, ada yang keluar matanya dengan tentakelnya, guys. Itu lihat, itu. Ini ada lagi yang muncul. Ini lagi. Ya. Ukurannya cuma segini. Tuh, ambil. Itu kerang bulu. Besar. Dapat. Aduh, itu sana lagi. Tuh. Mana tadi? Tuh, ambil tuh. Kerangnya pada naik. Itu sana lagi, ayang. Itu sana lagi. Ini juga ada. Kita lanjut lagi. Kita dapat lagi, muncul lagi tuh kepalanya. Ternyata di sampingnya juga, ambil, ayang. Wow. Oke. Wih guys, dia dapat, cantik terang batiknya. Oke, Mi. Oke, ini ada ban. Kita lihat itu, ayang. Ada berapa itu? 4 5 6 7. Coba tunduk. Oke, 1 2 3 4 5. Tuh, sini tuh sana. Ambil dulu. Coba. Tuh, enggak. Ternyata tuh sana lagi. Ternyata dia terpecah di sini.
Mungkin di dalam juga ada, tapi nggak muat. Itu lagi ayam. Itu lagi 2. Jadi kita kumpul kan? Kita pindahkan dulu ini. Itu lagi. Bukan batu. Batu. Ini tuh, sana dulu. Yang kelihatan dulu di sana. Itu sana. Mana lagi? Itu 1, 2 tuh. Yang dalam sekali. Tunggu dulu. Cilung nggak usah. Nggak usah rilis. Nah, itu ambil. Juga ambil ya. Tuh tidak ya, 3, 4 berapa itu? Tuh. Oh, itu lagi. Udah ada nih. Oke. Coba. Oh, udah bisa. Tak bisa. Sudah full. Oke. Oh my god. Itu mie. Sekira apa? Sekira apa tadi? Ya Allah, besarnya guys. Saya kira karang tadi. Ini lagi. Mana tadi? Oh itu. Oh. Aduh. Ini. Terus mana lagi tadi itu? Ada yang naik di batu tadi guys. Ini juga ada yang melengket di batu ini. Kita ambil dulu ini. Aduh, dia lengket. Nih. Ini. Aduh. Setengah mati. Koe, ini 2, tapi setengah mati. Oh, sudah terbuka ini. Melengket nih. Ada deh. Ya melengket. Aduh. Melengket di batu kok. Aduh. Duh. Susahnya. Kok ini parang dulu. Oh, jangan nih. Dapat lagi, tuh dia. Oke. Ini juga besar. Oke, lihat guys, itu kita lihat ya. 1, 2, 3. Nih, tuh 2, 3. Oke, coba kita gali-gali dulu. Siapa tahu ada temannya. Dapat 1 lagi. Tuh, ada lagi. Tuh. Udah habis. Karena kita kedapatan air, jadi kita naiknya lewat sana.
Itu sandal kita. Oke, kita pulang dan ini hanya ini sandal. Aisyah hasilnya.